Karibu. Yesu we yo. Yesu Kristo. Toni kamera, Toni kamera, kamera. Mana yanje David. Asma, nuri umukobwa n'ibiki? Yesu, ni mungweko gusa. Toni kamera, Toni. Star Boy yagiye kuzana amayinite kamera. Ndumiwe. Nibiki binapfa? Nimureke, reka reka reka. Mtoto wa ngozi huyo. Eh. Ndumiwe. Natwe no kunyica. Oya, icara kwanza. Oya, icara wewe, oya, icara. Ni wa telefone, ni wa telefone. Mwegera nje kumve kubotsi. Mugwaye. Icara wewe. Icara ngaha, Asma. icara ngaha. Kumbe nuko. Oya, icara nta na kimwe. Icara, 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 bwene, icara. Mwe gashango. Oya, have. Icara nakubwira. Oya, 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 oya. Kizingira none ngaho. Icara, icara, ntunda Umuntu kugira. Raba. Raba. Turayimesuza n'ibisanzwe. Ibintu byamamagariye. Ibisanzwe. Turayimesuza igira neza. Ndogera musaza wanje. Ahubwo nagukubise buhoro. Kumbe ni mushiki wawe. Down. Bituganira. Ibi ni Neste Boy ni wawe. Ubu ni biki? Namuteye inda. Ni biki wewe? Tony, ibi tuganira umwana muto. Ni biki? Naguteye inda. Je mvuye Ingozi. Mm? Gushika nganje kurondera Sasa ngozi wewe ziza Star bituganye. Boy. None wowe acha vitu yao. Acha Ubona kushika. Acha nifanye kipindi kwanza. Reka nkore ikiganiro. Oya, nta kiganiro nkorana je namaze gushika Nifuza ngaha. iki majambo make. Namuteye indoto. Cyangwa wamuteye. Kwanza Naguteye inda jewe, chemba ngaho. Reka kumfata nabi uko wonye reka. Eh? Reka ivyo bintu ushaka wifuza iki? Eh? Wifuza iki mu majambo make? Kumbe ujya mukobwa murazi naye. Umukobwa wawe. Ujya mukobwa. Si ikiganiro nirifa umukobwa wahe? Naha nyene kuri iyi ntebe nyene numa kure. Hagize iki? Je nashaka kumenya hagize dodo none umuntu. Ujya mukobwa yambaye Habaye. Janete Nsinzi. Habaye icara ngaha kwanza tumande tuvugane. Ufise ikibazo giki? Naguteye inda. Dodo. Namuteye inda no muhono. Wifuza iki basi majambo make? Je kuva Ingozi gushika nga anye sinzi ko ari atitara, wawe. abwira basi. Nanyene mwakora ikiganiro n'ujya mukobwa je utamunyeretse Star Boy. Umukobwa wahe? Ujyanye mwakoranye ikiganiro yaroze musaza wanje. Sisitire, reka nkwereke sisitire. Hari igihe wokwibaza yuko ari sitire turiko Apana jewe. Hera Ivyo hera birehe. Ivyo birakura urimenya. Urakurako ntukurako? Je sinkurako. Ntukurako. Nukuri. Yes, allo. Mweze neza. Ndashima. Makuru y'iminsi. Ndaho. Wandanya uroga abantu shahu bavyimbye ivyo bavyimbye. Ah, Starboy, wowe urasubiriye bya bintu nakubuza nawe. Siko bisubira nyene rega nanje amatelefone arandembeje. Urazi ukuntu baguma bantelefona ngo urogore umuntu w'abandi. Niko utazi nanje mbwira ibyo urashaka kumbwira. Shaka uze tuvugane ahubwo ukuntu twobigenza ujya mu ntego ndashaka uze tuvugane muhira ndagukeneye. Uri kumwe nande? Jenyine kwe nta n'umwe turi kumwe. Nibereye no mu gitanda. Yinje nkasanga urabesha nawe. Oya sinshobora kubesha. Ndi mu gitanda. Je ndabesha muhira amazani. Ntawe ukora uburyo nta bintu by'ibiganiro ushaka ntabikubwiye. Sawa, je nibereye mu gitanda kabisa. Nushika urabwira Sumana mamagare muri sala. Sawa. Sawa. Karibu. Yesu we yo. Yesu Kristo. Toni kamera, Toni kamera, kamera. Mana yanje David. Asma. Nuri umukobwa n'ibiki? Yesu, ni mungweko gusa. Toni kamera, Toni. Star Boy yagiye kuzana amayinite kamera. Ndumiwe. Ibiki binapfa? Nimureke reka reka reka. Mtoto wa ngozi huyo. Ndumiwe. Natwe no kunyica. Oya, icara kwanza. Oya, icara wewe, oya, icara. Ni wa telefone, ni wa telefone. Mwegera nje kumve kubotsi. Icara wewe. Icara ngaha, Asmai. icara ngaha. Kumbe nuko. Oya, icara, nta na kimwe. Icara, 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 nabwiye neza, icara. None gashamwe. Oya, have. Icara, nabwiye. Oya, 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 oya. Kizingira none ngaho. Umuntu ukuntu bayigize. Raba. Raba. Turayimesuza n'ibisanzwe. Ibintu byamamagaye. Ibisanzwe turayimesuza yigira neza. Ndongera musaza wanje, ahubwo nagukubise buhoro. Kumbe ni mushiki wawe. Nakukubise buhoro, no kukwica nakukwica, ubwo ushaka kunyicira nanjye musaza wanje. Je nashitse. Hari abagabo ntihagurana, hari abagabo ntihagurana. Yes, of course, ko biri kose tekana, turayimesuza, turaguha umugahe wuzuye. Asumana araza kuyimesa, ikibazo ntabyo twaye, gusa icyiza nuko tuza gushyira ibintu mu buryo, sibyo? None uko biri kose bwenda guhamagare ubu sister wakagara nsanze ngaha. Sha bigenda gute? Aranshwanira, ambwira yuko ategerezwa kuza Wowe kuri ahagaragara. telefone wambwiye gute? Shakuze tuvugane, ahubwo ukuntu twobigenza ujya mu ntego, ndashakuze tuvugane muhira, ndagukeneye. Uri kumwe nande? Ni jenyine kweri, nta n'umwe turi kumwe, nibereye no mu gitanda. Inje nkasanga urabesha na. Oya, sinshobora kubesha, ndi mu gitanda. Je ndabesha muhira amazani? Nta uko ari ubukene, nta bintu by'ibiganiro ushaka, nabikubwiye. Sawa, je nibereye mu gitanda kabisa. Nushika urabwira Asumana mamagare muri sala. Sawa. Sawa. Je nakubwiye yutse. Nta muntu muri kumwe. Eh. None wewe nari kukubwira gute kugira ushobore gushika hano ko nzi utari kuza? Ndakugire gute wewe? None gasha igihari Nakubwiye nta igihari si jewe. kiganiro, kandi jewe nkeneye, nta kiganiro jewe shaka. Yavuye Ingozi, Twakoze afata n'ibijyanye. déplacement y'40,000. Urazi ubu igitoro None aje cyabuze. kuraba jewe. Arazi Bujumbura aje Aje kuraba kuraba jewe. Kumbe aca avuga nduwe. ndamushikane kuri wewe. None Henda ubwo ari kaze. hariya ego urugwego, wewe numva ko uri umurozi. Dukaze kurusha wewe, dukaze kurusha wewe. Batakundondera. Twebwe abanyangozi waratuzi, si batoto wa Ngozi aho tujuye. Yemere neza. Reka wowe Ngozi urakaze. niko wa Kamenge. Tutapima mu maji. Umviriza. Uri uw'Ingozi, ndi uwo mu Kamenge. Impamvu wandogeye musaza wanje ni kubera iki? Ni kubera iki? Ntabyo yantumye, narabyiboneye. Uramubaza imvo yo kugira amere kure. Ntabwo jewe Kandi nawe ushaka ndamubaza kumera nka jewe. musaza. Nyishura. Nawe ushaka kumera nka musaza. Jewe niwonshobora. Nawe ushaka kumera nka Jewe bijya wagira musaza Nawe wanje nyene awe yavuze kurya nyene ko ntomushobora. ntiwoshobora Famille na gato. y'amasikini aho mwatungishijwe n'amahera Iwawe y'iwanje. yahehe? Y'iwanje je. Urafise icanditse? Amahera y'iwanje. Urafise icanditse? Niyo yatumye mutunga. Urafise icanditse? Sabe ubwo so wamurihiye niki? Oya, jewe Aba ni abayesu. nshaka ko ndagufise icanditse. Iyi familia Ko musaza wanje wamuhaye amahera wewe. Munyuma ava akubwira ngo ndihira déplacement gusubira inyuma. Ya, je yansanze mu kiganiro ndiko ndakorana n'ubu Dodo asanzwe akina muri Hero TV. Yasanze ngaha, arambwira ati ko ntegezwa kuzana ko naje nafashwe nabi, kandi sishobora gufatwa nabi mu gihe uri hari wewe umurozi, we waroze umuntu w'abandi. Ega uraroga wewe resa. Ndi umurozi nawe n'umusuma. Eh. None basi igihari, urazi ko wavyemeye yuko ari we wabikoze. None hasigaye iki kugira ngo ushobore kumurogora? Basi abuze iki? Akanoti kanje mani. Akanoti kawe, ubu urafise umuntu Akanoti mukundana afise kanje. inoti, ashobora kuguha inoti. Iyo noti Eh. niwo yiheba? Niwe yakariye. Niwe yakariye, sishobora kugaheba. Urumva? Pasezanye ategeza kuzima zikwiye, amera yanje yamakwiye, hamanje kumurogoza. Ariko no musista arasaba ivyanditse. Ayo mahera wamuhaye tutigeze tubona, zana ivyanditse, ivyo vyanditse bikemeza yuko wamuhaye amahera afise amaparasera. Wowe nimba utazi Sawa. musaza wawe, je ndamuzi. Urumva jene twavuka. Urumva? Twavukanye. Jewe Jewe. nayamuhaye, urambonye ujya jewe nababona, ujya je nababonanye mu hoteli, nibaza ikiganiro no wari nagipostinze, sivyo? Kubera iki none ntazungurutse mu bahungu bose babaho, nje guca nja gufata wa Kagari? Niwe wa Kagari yari mwiza asumba ibyo basore bose. We nturi mwiza. Icyo nzi, birashobora gushika Kweki umuntu nafashe agashobora rero. kwiyita izina atariwe, nicyo gituma Ariko uwo wibuka ko yabikwemereye. Bo Akagari gushika n'ubu ntaremera ko ari we yoba yarari inoti. None ninde? Bo igihari je cyo mbona ni uko kwanza umanza ukamurogora, ibintu bikagenda neza. Ye turandikirana. Ajya amagara wamuroze. Turandikirana. Rega ingorane nuko. Turandikirana. Mwandikirana mu mahera, none mu kuyamuha mwarandikiranye? Wowe ntacyo tuvugana. Mwarandikiranye wewe. N'ikintu na kimwe ntacyo tuvugana. Turavugana nyine ngacu. Jewe rero Tuko turavugana. Nenda ndakubaze kwanza, ndakubaze Wowe kwanza. Kanuni, waje gukora iki? Waje gushora cyo waje gusaba ubufasha i Bujumbura? Ndagusaba ubufasha. Turagufasha. Ndakubaze kwanza, wakagari hariya mu ntara ya Ngozi yarasangwa afise umukunzi, basangwa basohokana, mwari muzi mu rugo canke mwari muzi uwo nyene? Twoje nawe twari tuzi. Uwo ntaho mwari muzi, ariko hari uwundi mukunzi mwari musanzwe muzi ko basangwa basohokana na wakagari, ariko mwaguye muri kabaza mubonye ubu ngubu? Twaguye muri kabaza kweli. Yego kabisa. Ubu ngubu ho bimeze gute n'umukunzi wiwe hariya i Ngozi? Warayaga canke araza kumuraba, bimeze gute? Nibirefu, araza nyene kumuravya ivo nakuntu nawe yogirane gashako yamukunze yogirane nawe. Nasaba nyene ko yo uwo mukobwa nyene yomurogora, nta kindi. Wowe uvuga ati ntegerezwa kumanuka Bujumbura. Navuze ati we nawe size nabwira ati muhira nimutenyenye, mwe murafise umukobwa mu kuvuga asha n'amabataragurura, nimutenyenye yigire i Bujumbura ahura n'uwo mujournaliste namba wa Star Boy bagiranye ikiganiro. Hama Star Boy bari wazara urya mukobwa kwera barazinanye, nta kuntu yakumukoresha ikiganiro atamuzi. Wewe rero kino gihe hari aburogora umuntu w'abandi dodo bivuze gute? Turandikirana. Gira ico Icyo uvuze. mbona. Umva, Icyo mbona akire umiwe, je mbura mana amahera. yanjye. Basi dada yimbura Gira ico idivire nyene, uvuga, yimbura turamenya. idivire si Eh. uri Umunyakamenge, ndi Umunyakamenge si, ariko ntudutukishe vraiment, Abanyakamenge ntituroga. Ego, ndabizi. Ariko mba ndabwira ikintu mbwiye dada, sivyo? Ndi umukobwa nawe uri umukobwa, kandi nanje barashobora kunshikira bakayange, ariko nk'ubu wishire mu kibanza c'urya mukobwa vraiment, iyo bari musaza wawe ari kubyifatamo gute basi? Nawe Iyo bari musaza w'iwawe. Sawa, ndakikwishura nanjye ndakubaza. Iyo aba ari mwene wanyu bayariye, wogira gute? Ego, ico nogira mbwa sinomurogesha, kuburana twobura no kwitwara, ariko kumuroga Erega sinomurogesha. ndakubwire dada, kumurogesha je sinamurogesheje gukora ngo yandiye amahera iki, niko anyihakana, ntayo nigeze ndamuha, n'iyo parcelle nta niyo nigeze ndamuha. Icyo nico canteye umutima mubi. Naranamuhamagaye basi twicare duhuze, ntiyamaye umwanya, yaguma anyereka ya sinzi ibiki na biriya. Urumva je narashavuye. None basi aremera ko ari we yayariye, kuko barega baritera mu madeni, nkuko wovuga ati amahera dodo yarandiye amahera, ugasaba ufasha dodo, jewe hari uwundi dodo ari we wayahaye. Okay, ndakikwishureko none nayo yitiriye izina no kuri WhatsApp hakaja ko ifoto yiwe, tuvuge basi ko twahuriye None kuri twiba amafoto. Facebook. Nuko naje hariho ba dodo benshi bariko amafoto iwanje. Umva, tuvuge basi none ni nimero fise n'ubu niyo nawe afise. Umva, uwo muntu rero bararije gukinana idira, ashambwira ati ngo carte SIM uyigumane, je ndagiye. Birashika, bibaho nyene, bayisukura ni Ivyo bintu benshi. vyumvikana gute akasha yemera yuko aba ari we bafata atari we yariye? Basi twe ibintu Atari we yari. by'induru none Inimero muzoshobora kugeza twandikirana ryari? kuva ndi muri Arabi n'ubu niyo agikoresha. Muzoshobora kugeza ryari? Basi mugira uko umurogora umwana w'abandi, sivyo? Nimba dada urabona ko mwandikiranira mu murihe basi Twandikirana. kugira musaza wawe akire, atari uko aha takufa. Yewe nanjye nasabye igihe yamuha twandikiranira ubu ashaka kumurogora, natuzaniye ivyanditse ko yamuhaye amahera, hama tumusubize amahera yiwe. Tuca twandikiranira ubunye ngo ni kubera ngo musaza wanje agwaye ashaka Ushaka kumurogora. ivyanditse? Yego. Ushaka n'ivyabona? Ivyo je ntibigo ni ibintu bito, kuko je ndi mukuri, ni ibintu bito. Hama muvuze ati Reka kuroga, reka kuroga. Bibonetse, nyumviriza Star Boys, bibonetse ukurumva. Usanga yavuye hariya baroga hariya nyine. Bibonetse. Wowe uri Umutanzaniya. Ahubwo yakoreye mu bara. Bibonetse, ntacyabuze yuko je ntumurogoza. Abasha usanga ariyo yabukuye. Ntacyobuze ko je ntumurogoza, ivyabona ndabifise. Sawa, reka rero tubishyire ku murongo, je nta yindi Byose ngwano. ndabifise. Nta yindi ngwano. Jewe ibintu vyanje byose biri ku murongo, kuko sindi kirofa cyo kuja kwifondera ngo ufate umuhungu ngo niwandiye amahera. Kubera iki inimero? Mapenzi ya kupana hela parcel. Ni hatari. Urukundo rwari rwamwishe. Mapenzi ya Diamond na Zuchu. Hey. Emma, iyo ndabigusaba je navyo ari kumpa. Mwera atakuzikura. Karibu, mwarahiriwe wallahi. Mwenda kuzikura bunure kure kamera. Kwa zidori babona kabenzi tuna enjoy. Wewe kupana franga bilianzia wapi? Wapi na wapi? Urukundo narabikubwiye. Ubu reko arakupfuyemo. Ubu vraiment oya. Tutangura Narakaravye. kurekana. Lakini mimi msiniroge wana. Mimi niko najipambania na Ariko nawe kazi. uzobigwamo. Ash, kazi yako. Nawe uzokuroga. Niye ni chuma kumai. Chuma Je kumai. ntabwo nzokuroga. Jewe None ndoze kugaruka. Ndakurogera iki? Je naye mfise sokuru wanje aho. Ndakuroge kubera iki? Baragutinda sako. Chuma kumai. Iyi Star Boy. Gusa Star Boy vraiment. Urabona ibi vyanditse aha Star Boy. Ninda sawa. Basiyone sio tatu. Aragusabye Gusa mubahuze Star Boy, n'ukuri. ibi bintu vraiment tubishire ku murongo, sibyo? Kugira bive mu Je ni mu mwanya, je mureke kuma mungwa menga je. Weni urumva nimba Mimi natoka ku botike shaka. nakutana bakona. Je birananangaje. Jewe Iyo atabujya mu kazi wawe. Sister, icyo ngiye gukora ndumva ko wavuye ingozi, ariko by the way uraza gusubira uduge ingozi, tuzoguma tuvugana kuri telefone, turabe ukuntu dushobora kubigenza. Jewe ndaza kugerageza negere no musista turi kumwe mu ibanga, turabe ukuntu dushobora kubikora kugira turabe yuko akagara ashobora kurogorwa kugira asubire gukora imibonano neza, kuko hajya ntashobora kuyikora. Mu binyarutse. Tugerageze turabe ukuntu dushobora kubikora, wihangane. Asha, subiye kumanuka ini Bujumbura mvuye Ingozi ni kibare. Urana uduze. Apana ubunyamakofi n'amangumi, ni kibare navyo gufyina. Twe natwe iwacu ntitworoshe, ntiwibaze uko wonye ntitworoshe, si bato tuba Ngozi. Jewe, iza uri hasi, apana uduze, kuko wambaye Bari amababa. bakwishe wamagaye Asumani. Wambaye amababa nanjye ndayambara. None sije bando sije bako bararondera ndogoza umuhungu wabo, none baje bakara nanjye shankara. None twahamagaye Asumani. Amfashe. Umukozi wanje niwe washaka bice. Amfashe. Kasha. Amfashe. Umukozi wanje ucumuhamagara. Wasumani ngwingo. None ntazi. Ndakese. Yes of course, bakunzi ba Star TV, uko biri kose nakitagira intango niherezo kandi nzobikurikirana iyo bica bikagira. Todo ijambo rya nyuma hano urabona umusista mugenzi. Oya bro, jena mwana gusa namubabarire bre, mubabarire dada n'ukuri. Basi nka musaza wiwanje gusa mbo gusa no mudadaje nabi Star Boy. Naho ryo bari shavu yari kuza yoroshe, sibyo? Akaza yoroshe. Gusa ego irevre nibyo birababaje, ariko wari kuza porebo ko uyu ubwato bw'iwacu ntituroga, uri kuza buke buke wiyoroheje, kuko muri uno mwana amufise musaza wawe ngaha ashatse aragira uko yaza akagira uko ahise no kumarira ayo mumarira byiza. Gusa uri kuza woroshe mukavugana buke buke mu ndero ukabapoze, kandi hari niho ari kwemera. Jena Divine. ari kumwumviriza neza tukayaga, akambwira ati nari kugira musaza wanje bigende kurya byabaye gute, nawe n'umusuma. Gusa vraiment Kamenya yadutukishije vraiment, je sindimwe je sindoga sindimwe vraiment. Yes, abakunzi ba Star TV, uko biri kose je ngiye kubikurikirana kugira bishobore gutora inzira, bishobore kuja ku murongo, bigende neza. Abakubitanye bakubitanye, si jewe, je nta ruhara ndabifisemo, ndiko ndagerageza kubishyira ku murongo. Mwabimbagije kenshi murambwira ati nshobore kumubaza unye byinshi bitandukanye, ariko nzobishyira ku murongo uko biri kose kugira bitore inzira. Abakunzi ba Star TV ndabakunda cyane, we have the best exclusive news. Ibi byose biri guca hano nuko dushaka ko ibintu bica ku murongo. Yavuye mu ntara ya Ngozi aramanuka, ni mushiki wa Kagari, araza kugira ashobore kugira ane kubona umuntu wawe yamurogeye musaza we, kugira ashobore kuyaga. Ariko biri kose ndaza kuyaga na Divine, ibi bintu bizotegeza kuja ku murongo kugira murogore, kugira ngo ibintu bigende neza. Urumva yuko aba bagerageje kumurogora biranka, bisaba yuko Divine hagira icyo akoze. Imana ibahezagire cyane. Dodo, wakoze kumfasha ino ngwano, naho twako turakora ikiganiro kirahomba. Reka tuzokora ikindi, ntaco turaza gupanga, tuzokora ikindi kiganiro ho mundi munsi hama ibintu bigende neza. Nawe wakoze kuza, nawe wakoze kuza. Bye bye, ciao ciao, abakunzi ba Star TV, bye bye.